Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igwara kitang 3 minutos lampas alas 6 nin pag-aaga. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liolit sa Tingog nin Barangay. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Siyempre. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom. Papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Farm. Bagong
Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Alright, marahil na pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay. Morning edition. Aldaw na kita ngunyanin Sabado, pizza 4 sa bulan po ni Nobyembre taon 2023. Kuha na lang kita nin 21 días, 51 días. Antes po ang Merry Christmas.
Sa Sendo ka boss, welcome digdi sa programa. Duman sa mga parantabay niya to sa inman kamo party kang kinaban na nakantabay po tabi sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi official Facebook page. Kan 1FM asin kan Radio Pilipino Legazpi 88.3 sabi rikan kan sendong mga radyo ngunyan. Kumusta na po tabi kita mainit-init ang sa tuyang panahon ngunyan. November 4 DJ Boss Mike. ayos. Duman sa mga kababayan niya itong minamarata pa sa nangonyan, sa mga nagkakapi na ngonyan, sa mga namarahaw na, para na pagkaaga po sa sendo ha. Then, siyempre mga drivers na atabon pa ya o na dyan sa tinampo, nagpapasada, nagbabiyahe po, tangani na maghanap buhay. So may mga birthdays man ngunyan, maligayang happy birthday sa Sendo ka boss. Tapos na po ang bakasyon ha. Maruli na kamo duman sa sendong mga area. Kung saan kamo po tabi nagtatrabaho ngunyan. Sa Lunes po na naman po tabi kan trabaho. Mahalat na lamang kita po tabi kan Merry Christmas. Kagawad Tao, Liubit, good morning mo. Diyan sa barangay kan Taysan, Legazpi City. Para na aga sa imo kagawad ha. Bagong taong sagana, Pasko ay pangdiwang, pang-araw na dakila. Dapat tayong manatili sa buhay na mapayapa, upang lumigayang tunay ang ating Ano, ubos na lamang sa paipit, pinauranan ka mo. Pinauranan ka mo ha. Pinauranan po tabi kamunin pirak na nakalihis na eleksyon. O kunya na aldaw na ini, tatapuson ko na po tabi ngunyan ang istorya mapadapit sa eleksyon. Siyempre, tapos na po tabi sa eleksyon kan Lunes. May mga so nagka-pierde, sabi ko ni Sendo po tabi. Kung ka muna pierde, taawanin pagkakataon po tabi na mag-regroup giraray. Sabi nga ni po tabi, bako lang yan ang panahon. Nga ni po tabi na mundo kamo ta kamo nagkadaraog. Iyan po ang gibuhon nindong tungtungan, tangani po tabi na makabalikwas liwat. Baka kun hindi ho ngayon, may plano ang Diyos sa Indo, sa susunod tabi mag-preparar. Ayan po yan. So mga nanggara naman po tabi sa barangay, mag-preparar na po tabi sa pagserbi sa tao. Sa tao, maray konso mga dayman guminastos po tabi, na mga kapitan, ginastosan po tabi ni Kong. Okay lang yan. Okay lang yan. Pero remember po na bako po ini ang rason na nanggara na kamo, na dakol na pagana po, magana naman kamo sa 2025. Hindi ho yan. Kasi yung mga kapitan na yan, nagbarakal man yan po tabi nin boto. Diba? Nagbarakal man sinda, kaya nanggara na sinda. Magin sa mga kagawad, nagbarakal man, taganin nanggara sinda. Pero sabi kan Comelec, wala daw, dito daw subot buying issue. Dito man sana. Sangkatos gayod, so issue kan vote buying. Pero sa barangay, kung piraan botante po tabi, 80% of that, alimbawa 1,000, 800 kayan, nagbakal kiboto, binakal sa boto po. Saka. Diba? Anyway, pag-eleksyon pati, dakulon po tabi ang traidor, minaluwas si Judas pag-election period. Minaluwas po tabi si Judas pag-election period. Yan ang tandaanin daw. Si Judas, tapos po tabi si Mandurugas. Gabos yan minaluwas. Minalampaw po tabi dyan. Anyway, ang satuyang pag-urulayan ngunyan. Ano po ang headlines kan satuya na mga bareta ngunyan? O sa mga nanggana po, pwede ka mong maski kuwang ka mo, digdi. Sa sakuya, sa sakuyang Facebook. Then, digdi po
Message na lang po tabi kamo kung gusto nindong magpa-interview sa kuya ngon yan. Magpasalamat po. Pwede iyan, dahil mangki problema, libre naman yan eh. Libre naman yan. Taday pa man, sa katapusan pa ata matukaw so mga bagong opisyal, mga ilihidong opisyal. Iya po. Pero sa ibang turnover tulos, dapat may turnover na maray sa barangay ade. So records. Tapos dapat sa Lunes ma-file na kan statement of contribution and expenditure. Iyan po so ginastos nindo, kumpira so ginastos nindo. Pierde man o gana. O so pierde, kundi nakamadalagan po tabi sa susunod, di subiit. Dahil na kamo mag-file kaan, kundi na kamong plano magdalagan giraray. Pero kung madalagan pa po tabi kamo, kung madalagan pa kamo, may kwan iyan, kaipuhan po tabi nindo na ano ba yun? File giraray. Masususugan kamo kayan. Dahil kang nag-file kan last election in Sosia, nanggana ka, dahil ka mapatukawan. Yapa? Tapos, igwa pa siguro po nin mga petition for disqualification na magluluwas, tadakulon yan po tabi, sa mga barangay, kamo nakakaaram kayan, kung pwede pa, ipetisyon nito po tabi, tangani na day makaturo kawan mga yan, kung may mga disqualifications. Yan ang pinaka-simple dyan, ano? Lalo na sa SK, sa SK, Reform Act, dapat masunod dito eh. Ganun dapat nagkandidato na depotabi dapat nagkandidato kung parintis kan SK sundo sa third degree of consanguinity. Iya po. Sa SK Reform Act iyan. Iya. Okay, so doon dapat nag-resign eh. Dapat nag-resign. Arog kan ginibo ni kwan nga ni Kagawad Francel Biago kan Arimbay. Kan nag-file, bago mag-file, nag-resign na po siya as barangay kagawad. Tinawalan ng pagkakataon. Gana so sayang aki si Danica Biago digdi sa barangay Arimbay. So, dahil problema. Dahil problema, suminunod siya duman sa SK Reform Act. Okay? So, oni pa, pagululayan ta po tabi, balikan ta ining confidential fund po tabi. Tapos, ining extraordinary pangiraray kan Kamara de Representantes. Iyo ini an focus tangon yan tamang-tama Sabado. Rayaon man kamo dyan sa sendong mga harong. Ngani na maintindihan nindo. Bala na kamo kaan kung ano an gigibuhon po tabi daw. An sarupang headlines niya to, Pising Tycoon na si Francisco Laurel Jr. Yun na po ang pinagdisigdar ni Presidente Bongbong Marcos bilang Secretary kan Department of Agriculture. Baka lamang kung may baba sa 20 pesos ang bagas ano? Budo lang eh. Baka kung may baba po tabi sa 20 pesos ang presyo kan kilo kan bagas lamang. Yo? Inda ko lang. Takon may baba sa 20 pesos ang kilo kan bagas. Tranquilo, Darwin. Tranquilo kung kita kayo ni. Yo? Sige, anyway. Kuha na kita nin 19 minutos magalampas ang alas 6 din pagkaaga. This time check is brought to you by ang Provinciano Party Lists. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Alright, balik ako digdi sa programa. Basahon ko kanina dito. Galing taon-taon. Okay na kita. Baka malingan ko naman. Daday sana ha. Pasalamatan ta po sa muyang mga sponsor pa sa Novena to Our Mother of Perpetual Help and Bicol Hemodialysis Center.
Second floor, Esteves Medical Arts Building, Albay District, Legazpi City, Dr. Maria Lorna Yapong. Then Delbo Accounting Firm, Legazpi City. Manager Miss Evelyn Delbo, Rawis Enterprises, Rawis, Legazpi City. Mrs. Jesusa Miranda, The Arnaldo and Company CPA, 1104 Pirari Street, Email de Rose Sabinyo, Cruzada, Legazpi City, Dr. Abner T. Yan po ang samuyang mga sponsors na Venator Mother of Perpetual Health. Puri pa, duman sa mga kuan. Ay, may schedule ngo niya na power interruption. This time, digdi ni samo sa Bitano Peder 4. Digdi ni samuya, kami an masasakop digdi, kami an mahagop digdi. Okay? Substation Bitano Peder 4 affected areas, Legazpi. Oni po tama o dyan, Pawa, Dita, San Joaquin, Arimbay, Bagong Abri, Bigaa, Padang, Buyuan, Mataanag, Mabinit, Daraga, Banyadiro po tabi. Kita, apektado digdi kay ni, ta Peder 4 kita. Digdi yan makat gayod sa may linyata. May kwan nga niyan, Andrason po tabi, magkakaigwan ng conductoring at Arimbay, Legazpi City. Bala na, ko anong gustong sabihin ka. Anta ba ko man ako, tagalay ko, conductoring da. Tapos may massive, niyan, aram ko, massive line clearing. Yan. Di pa? Ngunyan na aldaw yan, Ay, pang-opisina yan, 8 a.m. to 5 p.m. (8 a.m. to 5 p.m. baga? Sabi kan alay ko. Ya pa? 8 a.m. to 5 p.m. po tabi. Alay ko. Kaya ngunyan, bago po mag-alas 8, ang 10 minutes bago mag-alas 8 po, mapalso kami digdi kan samuyang linya. O 5 minutes bago mag-alas 8 po, mapalso kami kan linya. Tangani po tabi na ma-generator na sana kami. Nguna. Margin set po tabi kami nguna. Orat yan. Kung mawaraman kami sa iri po, mapaaraman kami, ta ma-brown out nga ng alas 8. Ay pwedeng aboton ng brown out, ta mararautan sa muya na magamit, bata iurot ang brown out. Kasubanggi, garo na so Christmas lights so ilaw mi. Grabe po tabi, so palak-palakan sa muyang ilaw duman, sa muya. Binapondo, minakuan, minabalik, so kuryente. Alay ko. Alay ko po. Okay? Ngani na kuan kita. Ining tatukaron tangon yan po. Kaya antabay ka mo, diyan ka mo po tabi sa sendong mga kinamumugtakan. Konsen ka mo, namumugtak mo yan. Elena Valenzuela is watching. Good morning po, Ma'am Elena. Konsen ka mo po tabi, nakatindog ngunyan, nakatukaw ngunyan, mintras na nagkakapi. Antabayanan nindo ining didiskuturin ko ta. Kasabay ini po tabi sa kuan. So ito bagang so confidential fund ay so extraordinary fund. So extraordinary fund kan ibang mga congressman naubos na kan eleksyon, lalo na digdi sa Legazpi. Naubos na, grabe so ipinanaong pirak. Wala to uso tao kan kwarta di. Saradayo to na barangay, milyones yung ginastos nikong. Milyones yung ginastos nikong saradayo to na barangay, mapierdi sa so kuan. So mga tao po tabi kan kalaban niya. Yugon mo yan? Yugon mo yan? Sen ka baga kayan puruta? Ay, lako. Pero, maski po nagkapirdi ka mo, so napirdi po, maging proud ka mo sa sendong sa diri. Why? Pinaga nindo so congressman. No? Pinaga nindo so congressman sundo po tabi so gayad kang pantalon niya. Pinaga nindo. Nakaluwas po tabi so kwarta na hali sa project, hali sa waiting, hali po tabi sa sa waiting, sa
quarry, sa din siya sa project na 30%. Nakaluwas. Kaya pasalamat ka mo. Maging proud ka mo sa sendong mga sadiri. Jawa po nagkadaraog ka mo. Irene Antiquira Liobit is watching. Mrs. Iyo po, maging proud ka mo sa sendong sadiri. Nata. Pinagastos din doon in milyon-milyon. Ilinuwas po tabi so milyon-milyon na dininilinsyahan ninda. Ngani po tabi na pirdihon sa nakamo. Sabi ko baga, so mga kapitan digdi sa Legazpi, an kalabanin do po kan eleksyon, bako man so mga kapitan na kalabanin do. Ang kalabanin do kan eleksyon, sikong. Bala na kamo kung si Senakot. Basta ako ako nagaran digdi. Aram na nindo yan. Sikong po ang kalabanin do na magabaton. Kaya suditan mga kapital Darwin, talagang nadihado. Tama kapitalon ini. Makapitalon ining maray. Siyempre. Kamu daw ang maging sidekick ngunyan. Diba? Maging sidekick ngunyan kundi talaga kamo makakuanin dakulaon na sintimos. Diba? Iyan po ang bako man brand out dyan. Bako dyan brand out. Ang brand out, bako sa tuya, bako brand out. Inda ko sa nakon, palso ko naman kanaliko. Pero, day man makakapiktar ta ang brand out digdi sa Pidir 4 kan Legazpi. Bita no substation Pidir 4, alas 8. Sa Muya, Pidir 4 iyan, Washington substation Pidir 4, arayoon. Kaya may ilaw dyan, digdi ang ilaw. Iya pa. Sige ha. Dato na ta. 28 minutos na. Makalampas alas 6 din pagkaaga. This time check is brought to you by Palawan Pawn Shop. Basta sangla. Win-win ka sa Palawan. Pagsangla, dapat high appraisal na, low interest pa. Win-win ka sa Palawan Pawn Shop. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi. Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. GB sa Bisyo Free Lifestyle. Isang paalala mula sa Iling Department of Health Bicol Center for Health Development. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 33 lampas po an, alas 6 din pagkaaga. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil para sa Good morning, Han. Breakfast is ready. isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Alright, so balik na ako digdi sa programa. Igawa na kita nin pira na ini. 38 minutos makalampas an alas 6 nin pagkaaga. Ini po ang programang Tingog din Barangay. Yaka. Digdi sa Rawis, nako ako na si istorya digdi adi. Ito palan, nag 200, 700 eh. 200, 700. Kaya lang, so 700, mga leader man sa... pero si Kwan Manggiraray ang Kapitan Digdi, si Kapitan Orozco, kan Rawis. Dakol pa talaga dakulon yung suportadores ni Kapitan Orozco. Pero sa Pag-asa daw, winaswasan ko ta eh. Pagabot digdi sa Kwan, sa iya man ining, ano ba yan? Sa iya man ini po tabi na baluarte. O di nakabawi si Kapitan Orozco. Ang nadali lang so Arimbay, Arimbay, Bagong Abri, nadali. O subiga, de, manakalusot so. Matanag? Hindi ko pa. Golpio dun sa kwarta talaga. Sa tutula. Bako karaw-karaw. Sa bagay, di ka man kukuanan, no? Di ka man magangalas because grabe ang extraordinary expenses. Dakulo ng income, may waiting, may waiting. Sinta nagpadalagan eh. May waiting, may project, dilin siya, may gabos. Gabos ng pagdilin siya yaon senda ngunyan. Sabi nga ni po tabi, yung kaldero yaon na senda eh. Then itinada sa iba, puro na senda. Kaya dahi man talaga kihirak na gumastos po. Para duman sa mga alaga nindang mga kapitan. Ang problema dahi man nindan ako as majority.
Then ako as a majority. Yun eh. Yun eh. Nabisto na palan. Hindi ka nakaaging aldaw eh. So, maagang pitsados na maaga. So, nabangga po tabi na motorista, nakabangga dyan sa may gadan eh. Ang biktima po si Alger Magpantay, residente Campurok 1, Pag-asa. Kan kaparehas na barangay, tagsadiri kan black in red Honda Click Scooter. Nagaluwas sa sendang investigasyon na nakakonvoy sa biktima antugang kaini na nagmamanihar ning kotse kung saan parehas sindang hali barangay Bonot pasiring sa barangay Arimbay. Nakainom kayo din eh. Sigon kay Agripa sa footage kan CCTV, nahihiling na maluya man sana ang dalagan. Ay, maluya man sana. Alagad nin huli tawara nin anuman na road sign. Yan. Under construction. Durante kandiklom, biglang buminangga sa heavy equipment na kaparada. Nagsapar nin seryosong tama sa payo ang biktima. Nakasulot man ko tanin helmet ang biktima. Alagad huli sa kusog kan impact nagresulta sa iyang pagkagadan. Ini ang problema eh. Salamat Darwin. Okay. Ini ang problema eh. Kadakol-dakol na mga project, aluyon po pagtrabahoon. Ano ngunyan day mo naman mababawi. Jawa, tawan mo makay kwarta na, mabawi mo pasubuhay. Kan individual po tabi. Na nagiging biktima kan traffic accident dahil sa kakulangan po tabi nin road sign. Ura man ngunyan, okay na, binugta ka na po arayo. Tadapat kayan, bako sa naman road sign, ilaw ang kaipuhan dyan. Bugtakan mo nin ilaw dyan sa kanto. Tapos bugtakan mo siya, tangani na kung makalaog ka duman, may aksidente po, makalaog ka duman, di ka maabot duman sa heavy equipment. Nakabugtak yung heavy equipment, yaon dyan eh. O suminoso, di gadan. Maluya man sasad sa dalagan palan. Saka, day po na hiling, tamadiklom talaga. Tan importante naman, dapat binugtakan yanin road sign. Tapos na kukudal nin matanos yung heavy equipment. Nasa gilid kan tinampo sa heavy equipment. Iyo yan ang problema tadigdi. Maski sain, sige na sadan kurot-kot dyan. Kung kukot-kuto nindo, dapat po, trabaho on tulos nindo. Bako na, kinot-kot ngunyan, tatrabaho nindo the other month. Iyo ba ka na iling digdi? Kadakol-dakol, bako man sana yung kontraktor kan DPWH sa project, tatapos ng project eh. Minsan Sutilco, minsan po tabi, Water District. Aluyon po lindong trabaho on an mga iyan. Saka. Iyo yan ang problema ha. Pagkarayon ta po tabi sa mga masunod. At dapat nga yung kontraktor ka ang kasuhan eh. Takong kapamilya mo yan, kasuhan mo tangani na madali. Because sinda ang nag-obstruct duman sa tinampo na supposed to be po, dapat malinig yan. Saka, arog kening may nagadan. Pigilin ko talaga, gadan ito eh. Gadan madanggad. Tangon dyan, di ka naman makakakuha po tabi sa PNP Blatter Tulos. Di man ipapahiling sa imong Blatter Book ang PNP. Taigwa baga kita ki Data Privacy Act. Mahalat ka rin pirang aldaw, porber mo yan po tabi mailuwas. Apuera sa nakon, may natuparang kang aksidente, tapos may nakabisto, duman, nasa diring tawo, siya nag-confirm, makukuha mo tulo siya automatic. Ngunyan dain na po. Kaipuhan mong magpaaram sa chief of police. Minsan sa
minaabot po yan tabi, ang barita, bahaw na. Bahaw ng barita. Di ba? So anyway, 46 minutos makalampas ang alas 7 o alas 8, alas 6 din pagkaaga, nalibong na kung anong oras adi. So, sabi ko sa Indo po tabi, balikan ta lang. Padagos po na pinag-iiriwalan ko niyan, siyempre, political season na ini, tabi, political season. Aram nindo, sa totoo lang, sa totoo lang po tabi, ining barangay election, ini na po ang, first step kan mga nakatukaw dyan na congressman, gobernador, mayor, para po tabi sa susunod na local election. Iyon na po yan sinda na po. Tayo na magiging bihikulo ninda, machinery, political machinery, pagabot po kan election period. Di ba? Political machinery ninda yan. Ngunyan, ginastosanin dakula, kadakol-dakol na pirak ang ginastos. Manggara na sa nasusaindang mga manok sa barangay. Di ka mo maghadi, tamang-tama, maugma. So mga ginastosan po, mag-ugma ka muna ta. Nakiparti man ka mo kan kwarta na hali duman sa extraordinary fund. Hali po tabi sa project na pinagparadirilisya, hali sa waiting, hali sa quarrying. Yan po ang ginasto sa Indo Nikong. Nikong. Di ako nagangarandig niya. Pero kamong mga taga-Albay, taga-Legazpi, aram nindo po tabi, padagos kung sirisay ang mga yan. Di ba? Kamo na lang ang magkuangkaan. Kamo na lang ang confirm kaan. Ginastosanin grabe, kadakol-dakol po. Iyan, day man yan po tabi maarako. Interviewon mo sa radyo. Ngaya kong anong ang totoo na nagparapanaok ang kwarta duman sa mga kapitan na gusto mo, na manok mo. Day man ako, saan kasuwang ka pa? Bibilin siya kang yakaan. Pero, public knowledge na yan po tabi, na siring talaga kayan ang kalakaran sa politika digdi sa Tuya. Bako man sa nadigdi sa Albay, sa Legazpi, kundi po sa bilog pong Pilipinas, siring kan ang kalakaran. Sabi ko sa Indo po tabi, ang mga siga ngunyan, pagabot po tabi sa kwarta, mga congressman, iyo po ang mga siga ngunyan. Sinda po ang nagdidikta kon ano ang mga project ninda duman sa General Appropriations Act di ba? Ako lang namumundo ako digdi sa mga senador na supposed to be sinda ang mabalansi ko ta na kaini. Sindan mabalansi ko ta na kaini. Day maninda pinagadalan siguro, kaya pinagadalan nakiki sabayan na po tabi. Taan budget day man niya nabibilog konda po tabi bibilogon kang Kamara de Representantes, tapos isusumiter po tabi sa Senado, tapos magbabay kameral, kung day po nagkakasundo, magbabay kameral. Pigadalan yan po tabi sa ining mga item na ini, sa ini extraordinary expenses. Di ba? Tapos ining mga project na ini, kirisay-kisay ini. Sinda, ang mga senador, aram yang kaan. Tapos siyempre kung i-breakdown mo yung kwarta sa budgeting, i-breakdown mo yung kwarta, dapat naka-itemize. Dahil man nagre-revoke lang mga yan. Dahil man nagre-revoke ang mga yan, nata, so congressman na nagbugtak nin, igwangan igyan kay ito baga, na bulgar yan, parking. Alimbawa, ang yadig di sa Albay,
sobra-sobra na yung pondo, ipapark yan duman sa ibang distrito, sa ibang mga lugar. Tapos, alimbawa, ipig-park mo yan, ako si congressman, taga-Albay ako, ipapark ko duman sa Camarines Sur. So, congressman kang Camarines Sur, di ito pwedeng gastoson. Tas ako ya ito. Di ba? Kung ipaproject mo duman sa Camarines Sur, dapat igwa ko dyan 10%. O yun yan. May nagluwas na kaya ni, na may naghahagad din 10% sa gabos. Saka. Pag wala nindo kayan, mga malinigon. Mga malinigon. Di ba? Mga maray. Pero yung kung aramon mo po tabi, sinda po tabi ngunyan ang pinaka matindi. Anakam ko na nung pinakamatindi dyan. Di ba? Sinda ang pinakamatindi ngunyan. Sinda po tabi ngunyan ang mga Diyos kang gobyerno. Sinda ang mga Diyos kang gobyerno ko dyan. Yaon sinda po tabi ang control gabos. Kung nabo kang tawanan ni pondo, bahala ka. Ipiso budget ka, nasa congressman yan, nasa kongreso yan. Di ba? Nasa Kamara de Representantes. Kaya masusog ka. Maski baga sabi mga ibaga po ni Presidente Duterte, ni dating Presidente Duterte, maski ngaya ang COA, mga auditor kang COA, dahil man nga pwedeng pumalag sa Kamara de Representantes. Tas hindi nga nagbabudget kan pang sweldo tapos mga allowances kan mga taga-COA. Kung ipiso budget nga sinda o dahing budget, paano na? Kung yaon pakuta na si sa ito, Suhaidi ang pangaran, COA auditor. Ito kuta na di, itong takot, burolgar kuta yan ka, boss. Di ba? Buroking kuta na yan ka, boss. Kaya ining pagluwas baga kan issue kay Sara Duterte, kay BP Sara Duterte. Pero ito, 150 plus million na confidential fund. Bako man ito issue eh. Sa dayuton yan, kumbaga po tabi, barya lang yan, digdi sa bilyon-bilyon kan mga congressman, di ba? Barya yan. Kung ikukumparar mo po tabi, sa pondo kan mga congressman, plus po tabi extraordinary expenses na day po tabi subject sa audit kang COA. Di ba? Barya lang. Aber daw, ano yung pinakadakula? Yung 125 o 50, sabi yung tang 200 million or 1.6 billion. Ano yung pinakadakula? Aber daw. Di ba? Tapag wala mo, mga sinda po, mga malinigon marhay. Mga malinigon marhay, sinda. Pero po ang katotohanan, never mind. Kaya baga buwelo, wala too yung panao, daing hirak. Kumbaga daing hirak sa pagtataonin kwarta. O kita man, sige sana po tabian kwanta, tapos pigo umaw pa, oy, salamat nga yakong. Digdi sa itindaawang tabang. Andin din do aram na tinaawan ng kansa kamong 1,000, so dilin siya palang kang congressman 10,000. Dilin siya pa siyang 9,000, tiro sendo 1,000. Iyan. Iyan po tabian issue ngunyan digdi sa tuya. Kung paano ini bababago po, kuta na dapat yung revision kang konstitusyon na ang Kongreso, dahil na dapat po tabi mag-budget. Tapos, yung Kongreso po, dahil na sinda po tabi, dapat mag-project. Bako man sinda eh. Bako man dapat sinda yan eh. Takon iyo manggiraray, maski bagon mo yung konstitusyon, sabagay, ang problema digdita, yung Kongreso man giraray po tabi ang manginginot sa pagbabago kang konstitusyon. Siyempre, nagibo kan batas, alanganin man na inot na maapiktaran.
So yan nga ni na pag-abolish kan party list. Dapat magakutan na, i-abolish na yan na party list system. Tora man kamugtakan. O sisiyan mga representative kang party list, congressman, mga kontraktor, kadaklan kontraktor natapo tanang gagaranan mga yan, kasi may mga kwarta na pang kampanya, may mga kwartang pang tao. So, party list system baga po tabi, nawara so purpose kan party list system. Ang party list system po tabi, ang pinaka-purpose kayan ko nata taigwa kita sa irarom kan sa tuyang konstitusyon, ngani po na mai-represent so inaapod na mga marginalized sector po kan sosyudad. So mga nagtitirios po na dadangog ang boses sa gobyerno. Dapat ito po ang may representante sa Kamara de Representantes. Pero ano nangyari? Sisay ang may boses ngunyan. So mga kontraktor po tabi. Mga kontraktor iyan may boses duman sa Kongreso. Di ba? Kasi ngunyan, uso na po yung congressman, kontraktor ka pa. Kaya nagdadaralagan po tabi, alimbawa kontraktor ka, gusto mo maging congressman nata. Wala ka naman project. Alam ba ako, kontraktor ako. Makontrata ako dyan sa DPWH. Din project. Wala naman ako project po tabing makukontrata dyan. Kasi kapot-kapot na kan nagkapirang senador, congressman. Dahil man ito sa imo ta. So congressman, nagbugtak din dami, sinda po tabi ang nagpapatrabaho man giraray. Sa inda po gabos. Sabihon ta po tabi na legal because tinrabaho naman. Pero, kung hilingon, makasupog po tabi. Diba? Sinda na sana po ang gustong mabuhay. Kaya so ibang kontraktor, nagpolitisya na po, nagkongresman na, gusto na po magkongresman nata. Sinda po tabi, nadidihado kan mga congressman, kontraktor. Di naman maabot sa indaan project because so congressman mismo, may kontraktor po tabi, sinda na ang magpapatrabaho kan sa indang pondo. Pupunduan duman sa Kongreso, sa General Appropriations Act, alimbawa ngayon alimbawa ngayon 10 kilometers farm to market road, concreting. Nakasubmit na, babadgetan kan congressman. Pag-budget kan congressman, mabidingon yan. Ang mabid po tabi, so congressman giraray, na kontraktor po. Kumbaga sa birthdayhan, naghanda ka man ngani, pero, day ka man ang ibitar, nata, yan po tabi ang pinag-aapod na kinabilya style. Naganda ka, pero gusto mo, so kamo sa naman magkaon. Siring po yan, ngunya na nangyayari digdi sa Pilipinas. Mga congressman po, iyo po ang kontraktor kan mga proyekto ninda. Di ba? O paano ka kaya magkakaigwanin pinag-apod na transparency ngunyan? Iyaw ng project. Kaya lang, standard ba yung quality ba yung project? Alanganin man po tabi magtabla lang so kung 3 million so project, 3 million man ginastos mo dyan. Hindi ho. Mala yan. Pagkagibok ang project, o ilinga so Ligaspi Boulevard ka ito. Diyan sa may pier baga. Siyang tag-project kaan. Tinabunan na baga ito kan media? Dito po tabing bagyo, kusog kan dagat, nagaba. Sisi sa kontraktor kaan. Ngunyan okay na. Nadoble baga so budget. Sus Mariosi po. Ngunyan okay na. O sisi ang kontraktor kayang bala na mag-research dyan. Sus Mariosi po. Magparalansyon kita.
Alright, so taon-taon po ang DWRL Bareta alas 7 susunod na. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 7:05. Hatod kan DWRL Radio Ascenso 88.3 DWRL 1FM. Ang napapanon asin may init na mga bareta di sa DWRL Headline. Sarong oras na pag-atod ng informasyon hali sa mga taong nasa likod kan mga bareta. DWRL Headline. Uya an sa indong tagapagbareta. Marhay na pagkaaga albay asin na Bicolandia sa headlines kan mga bareta alas 7 sa lado lokal. Bilang kan mga nakamati nin hypertension na
sa katatapos na pagselebrar kan ondas uminabot sa 30 katao. Mantang 92,000 na pabiyahero na ilista sa Pierre Sarion kasunod ka nakalis na eleksyon asin ondas sigunyan sa PPE Bicol. Bareta kita sa lado nasyonal. Japan Prime Minister Fumio Kishida nagabot na sa Pilipinas. PBBM pinasisiguro kay Secretary Laurel na makontrol ang paglangkaw sa presyo kan agri-fishery products. Mga Pinoy sa Gaza tinugutan makabalyo sa Rafah cross-border sigunyan kay PBBM. Teachers Dignity Coalition umalma sa payag kan COMELEC ka naimbestigaran ang panatukdo na nagatras na magserbis sa barangay asin sanggunian kabataan elections. Yan po ang headlines kan mga bareta alas 7. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Aldaw na kita ko dyan in Sabado, Pizza 4 sa bulan po ni November 2023. Alwin Dobolel, sendong tagapagbareta. Gonjan sa detalyes, kan mga bareta sa lado lokal, uminabot sa 34 ang nakamati nin hypertension sa iba-ibang mga sementeryo sa probinsya kan Albay. Ini ang kinonfirmar kan Philippine Red Cross Albay. Ini sa katakod kan dakulon na mga nagduman sa Camposanto kan November 1 asin 2 katakod sa ondas. Dahil sa mainit na panahon, dakol ang nakamati nin paglangkaw kan presyon kan dugo. Dahilan sa saindang hypertension sa listahan sa syudad kan Legazpi, may nakamating 25, 7 sa Tabaco asin 2 sa Ligao. May mga nagsaparmanin minor injury o logad, partikular ang mga aki dahilan sa mga aksidente sa laog kan sementeryo. Sa ngunyan, pira sa daman ang natapos na ang pagruso kan tao matapos man ang 2 aldaw na pagirumdom kan undas. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Para sa bano na ka-bloom sa hamon, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm
Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng sanibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ngunyan sa mga detalyes pa kan bareta sa lado nasyonal o lokal. Umabot sa 92,365 ang mga biyahirong na ilista kang Philippine Ports Authority Bicol sa mga pier sa riyon kasunod kan halos sa duwa na magkasunod nakasibutan o an na eleksyon asinundas, sinabi ni PP Bicol Regional Spokesperson Achilles Galindez na ini na ilista pa ipinautob na oplan biyahing ayos kan October 27. Datos na ini day kasabay an pier kan Masbate dahilan ta iba naman ang port management duman. Halos kabanga digdi ang nailista sa Pantok Port na may 47,000 suminunod ang Tabaco Port pang Udyan ang Pio Duran Port. Sigon kay Galindez, halos magdagkaperas ang datos kunyan kung ikukumparar sa nakalis na national and local elections kan May 2022. Ini daw ang pinakadakulang volume kan mga biyaheros na ilista sa Bicol sa lawag salaman ng 5 taon. Sigon pa yan kay Galindez, pira sa nagambag na factors kay ni ang magkasabay na eleksyon asinundas sa long weekend maginan paghali kan travel restrictions dahilan sa COVID-19 pandemic. Kinonfirmar kan Albay Provincial Youth and Sports Development Office na ang mga nangganang sangguniang kabataan chairperson is kikagawad sa probinsya ang maaging unas sa 15 aldaw na mandatory training. Sigon kay PYSDO Head Rondon Ricaport, ay puan makipagkoordinar ang mga nangganang SK sa sendang local youth development offices para sa sendang training.
Isaro ini sa requirements bago sinda magtukaw sa sindang pwesto sunod sa guidelines kan Department of Interior and Local Government. Sunod sa Supreme Court decision, dilinaw kang COMELEC na sa oras na naproklamar na asin na dumpa ang kandidato, sinda ang tulos na epektibong makakatukaw sa sindang pwesto. Alagad na kapalaman sa Section 27 kan RA 10742 na kaipuhan, kompletohon ang sarong mandatory training konsen kaiba ang sanggunian kabataan. Pinag-inkaminar kan Department of Interior and Local Government, Bicol, pati na kan COMELEC Bicol, ang gabos na mga nanggaranang opisyal sa barangay na magsumitir na kan sindang Statement of Contributions and Expenditure antes sindang magtukaw sa sindang mga pwesto. Kaipuan kaya na sa laog din 30 diyas makalihis ang eleksyon, may sumitir na kang gabos na mga nagdaralagang kandidato ang SOSE. Tulo alagad ngunyan, may binago ang Korte Suprema kung saan pwedeng tulos na magasyom din posisyon ang mga nailihir makalihis. Ang proklamasyon pinag-ingkanyar sinda na day na halaton ang ika-30 aldaw antes sinda magsumitir nin SOSE. Saro kaya sa importantiho na requirements ang SOSE kasabay kan oath of office. Mientras tanto sigon kay DILG Bicol Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr., ano man na oras pwede na sindang i-approach ang alkalde asin mga otorisado sa pag-o-taking ngani naman dumpa. Basta daraninda ang sendang Certificate of Proclamation na siyandang nanggadang kandidato asin na siyertuhon na manasitiled na ang sendang mga SOSE. Ultimong detalles kan mga baretang lokal, kinonfirmar kan Philippine National Police Bicol minabot sa labi 5,000 o kabilugan numero na 5,275 na mga pulis ang naiwaga sa bandailan lugar sa bilog darayong katakod kan pag-obserbar kanundas. Inabi ni PNP Bicol spokesperson Lieutenant Colonel Malo Kalubakib na ang mga ini nakataltag sa bandailan na Campo Santo Simbahan Worship Places, baga merkado malls asin mga commercial areas sa rehon. Apela digdi, sigon sa opisyal, may mga linatagba na bus terminal, trains, seaports, airport, asin iba panganing sirtohon na ang seguridad kan tao. Siner Tumani Kalubakib na sindang na-record na anuman na ondas-related incident sa na katatapos na pag-giromdom kan ondas. 19 minutos na lampas ang alas 7. This time, chicas brought to you by ang Provinciano Party Lists. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Ako po si Ginarin B. de la Cruz, taga Barangay 56, Taysan Resettlement Site. Ako po ay nagpapasalamat ng marami sa Ang Provinciano Party List dahil sa kanilang tulong at malasakit na ibinibigay para sa aming mga estudyanteng nais ipagpatuloy ang pag-aaral sa kabila ng hirap ng buhay. Ang handog niyo pong tulong pinansyal ay malaking bagay na po para sa aking pag-aaral. Hindi ko po sasayangin ang pagkakataong ibinigay niyo sa akin at mas pagbubutihan ko pa ang aking pag-aaral. Maraming salamat po sa inyo at habang buhay ko po itong tatandaan. Sana po ay marami pa kayong matulungang mga kabataan at magsilbing daan para makamit ang aming mga pangarap. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas Kumars. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Detalles kan Bareta sa lado nasyonal, kinonfirmar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na makakabalyos na sa cross-border ang mga Pinoy na nasa Gaza Strip na naipit sa matinding labanan entre kan mga Israeli forces asin Hamas militants. Ini matapos na unrahon asin siguraduhon kan Israeli government sa Pilipinas na sendang tutugutan na makaagi sa Rafah crossing ang mga Pilipino pasiring sa Egypt. Sinabi ni kan Presidente na posibleng ngunyanal daw o sa aga may paluwas na ang mga Pilipino o makaluwastan mga Pinoy sa Gaza. Sinabi pa kan Presidente na kantabay ang mga bus sa Rafah crossing kung saan malunad ang mga Pinoy. Ang Philippine Embassy sa Cairo, Egypt ang nagpasilitate sa mga bus asin iyo ang nagduman para sa baton ang mga kababayan na nasa Gaza Strip.
O sinabi pa man kang presidente na visible ang presensya kang Philippine government official sa Rapa Crossing Point matuparan ni entry kan EG Pasingasa. Dagdag kang presidente apira sa mga Pilipino duman tinabangan man kang Philippine government ang pirang Thais, Vietnamese as di ba pang lahi ali sa Southeast Asian countries na stranded sa crossing na gustong makalawas sa Gaza. Sinabi man kang presidente na magkakaigwa maning komplikasyon o problema dahilan an as agom na Palestinian akang pirang mga Pilipina anda itinugutan makaluwas sa Gaza kaya pira sa mga ni abong iwalat ang sindang agom asin aki pangadji kan inagad kan chief executive na salbadong makaluwas sa Gaza ang mga Pilipino. Ipinagdesignar ni Presidente Bongbong Marcos Jr. bilang bagong secretary kan Department of Agriculture and Fishing Tycoon na si Secretary Francisco Laurel Jr. Sigon kay Presidente Marcos, ang pinakainot na marching order sa bagong opisyal ang siyertohon makontrol ang paglangkaw kang presyo kan agriculture products kay baan pagsimbag sa climate change. Nabi kang Presidente na panahon na para matukaw ang bagong opisyal sa Department of Agriculture na iyon magkukumpas sa mga dapat nagibuhon sa nasabi ng ahensya. Kumpiyansa man ang Presidente sa kapabilidad ni Laurel na panginutan ang ahensya na nakaintindi sa problema na pinaghampang kini. Tawandong kang Presidente na parehas ang sendang pagkasabot asin pananaw sa pagsimbag sa nasabi ng problema. Hinabi kang Presidente kunata detulo siya nagdesignar ng opisyal day aram kini na dakulang kaipuan simbagan na Presidente sa naman ang makakagibo. Si Laurel ang bistong fishing tycoon na may sadiri kang kumpanyang nagigibon seafood products. Kaso hapon, nanumpa si Laurel kay Presidente Marcos bilang opisyal kan Department of Agriculture. Hinabi man ni Laurel na sa iyang sisiguraduhon na mapakusog ang produksyon sa mga agri-products ngani na barato asin na may baratong pagkakan na mababakal ang mga Pilipino. Ikinapikon kang grupong Teachers Dignity Coalition ang patanid kang Commission Elections na mahampang sa kaso ang pirang paratokdo na minatras na magserbis sa katatapos na barangay Sangguniang Kabataan Elections. Hinabi ni TDC Chairman Benjo Basas na igwang bastante na rason ang mga paratokdo kaya sinday minatras na magserbis sa eleksyon. Pira daw sa mga dahilan kaya nagatras ang pirang paratokdo. Iyo ang giromdom sa namaninda ang sendang kaligtasan. Magiromdoman sinabi kang Comelec na igwanin 2,500 na mga paratokdong nagatras na magserbis sa tatapos na eleksyon dahilan sa iba-ibang mga rason. Nagabot na po sa nasyon si Japan Prime Minister Fumio Kishida para sa duwang aldaw na official visit sa Pilipinas. Pasado alas 2 din hapon, kan mag-abot ang aeroplano kung sa Ilunad ang pinakalangkaw na leader kan Japan sa Ninoy Aquino International Airport. Nagabot sa nasyon si Japan Prime Minister Kishida para sa duwang aldaw na official visit sa Pinas. Si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ang nagsabat sa Japanese Prime Minister kay iba ni pang opisyal kang gobyerno. Tulos na nagdiretso si Kishida sa Luneta sa Manila para sa pag-alay ng borak sa monumento ni Dr. Jose Rizal. Kasunod na kay ni nagduman sa Malacanang si Kishida asin sa iyang delegasyon para sa nakatala na bilateral meeting ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Inot na ipinahayag na kaiba sa ripasuhon sa meeting kanduang leader an issue sa West Philippine Sea. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Philippine Standard Time, 31 minutos na makalampas ang alas 7. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan,
Iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Halika sama na, doon tayo magkikita-kita. Piling mo sasaya, sa bilihin abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi. Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. G-Visa Bishop Lifestyle. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Like and share. Like this and share. www.facebook.com/onefm.ph Facebook.com/1fm.ph Okay. Facebook.com/onefm.ph You're only one. This is your only one FM. You're only one. One lang yan. 1FM. Mula umaga hanggang gabi, sa music at mga programa di pa huhuli. Kahit saan, kahit kailan, ang mga DJs ay the best, talagang pinakikinggan. Wow, pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang
naman ang mood ko, madali kong masakyan mga trip mong di nakakasawa. Mismo! Ikaw ay palaging nandyan, umaraw man o umulan, kaibigan sa tawanan, kantahan, makabuluhang kwentuhan. One lang yan! Pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan! Pinakikinggan lagi kita, everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. Pinakikinggan lagi kita, everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. You're only one. One lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. 37 minutos makalampas ang alas 7, pinasisiguro ni Presidente Bongbong Marcos sa bagong opisyal kan Department of Agriculture na si Pising Taikon na Secretary Francisco Laurel Jr. na makontrol ang paglangkaw sa presyo kang mga panginot na barakalon asin produktong agrikultural. Hinabi kang presidente na dain naman na ligid sa sayang karaman ang gabos na naglalangkaw ang presyo kanibaybang produkto pang agrikultura por medyo kanibaybang rason. Saro na digdi ang inflation, hoarding asin magin ang epekto kang climate change. Siring naman kan African swine fever asin avian flu virus. Sinabi kang presidente na importanteng mapagadalan kung ano ang dapat gibuhon para magkaiguan ng kontroladong presyo kan mga barakalon. Dagdag pa kang presidente, kay puan mapababa ang kantidad kang produksyon sa paagi kang paggamit nin dakulang makinarya sa sektor nin pag-uma asin na pagsira. Ipinunto kan Chief Executive na importanteng gibuhon na rimbawa ang paagi kanibang mga kataning na nasyon asin probarang gibuhon man digdi sa Pilipinas. Dagdag kang presidente kay puan mapababa ang kantidad kang produksyon sa paagi kang paggamit nin dakulang makinarya sa sektor kan pag-uma asin pagsira. Ponto kan Chief Executive na importanteng gibuhon na limbawa ang mga paagi kanibang mga kataning na nasyon na probarang gibuhon man digdi po sa Pilipinas. Pero digdi sa kataning na nasyon epektibong mechanization program sa sektor agricultural iyo ang Thailand, Vietnam, asin Indonesia. Nagtutubod si ang Kamara de Representantes na dakulang tabang sa pagpapakusog asin pagangat kan agriculture asin fishery sector sa nasyon ang mahiwas na karaman asin karanasan sa pribadong sektor ni Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. Sigon kay Romualdez, dakol ani ambag an innovation, efficiency, estratehiya asin pagiging competitive na dara kang pribadong sektor sa oras na magsarong puwersa sa gobyerno. Sinabi ka na sa Speaker na naipamati na ni Secretary Laurel ang potensyal na kan private enterprises sa pagbobosol kan food security, pagbaskog kan ekonomiya asin bosol kan teknolohiya sa agriculture. Dagdag pa ni Romualdez, dakulang tabang man ang first-hand experience ni Laurel sa management asin large-scale operation lalo na sa issue kan supply chain, market demand asin global trends. Ipinunto kan Speaker na nasabutan ni Laurel ang pagbalanse sa dilihensya sin interes sa kan publiko kaya lalaoman ang mga polisiya na nakapalaman sa patas na kompensasyon sa mga paraoma asin parasira, akses sa modernong teknolohiya asin oportunidad sa kauswagan. Naglalao man si Romualdez na masusundan pa ang bagong opisyal na napuna na ang sinasabing solidong pundasyon na iwawalat ni Presidente Bongbong Marcos sa Department of Agriculture. Para kay Speaker Romualdez, si Laurel ang pitted na maging secretary kan Department of Agriculture. Nangako si Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. nagigibon niya ang modernisasyon ang agrikultura sa Pilipinas. Sinabi yan nagtitinir bukas ang sayang opisina para sa gabos na paraoma asin parasira. Nando ni Laurel na madali nang
mayroon siya sa nasabing sektor dahil personal niyang natistigusan ang kadipisilan kan mangini sa agricultural sector. Nangrapuda naman ang bagong opisyal sa publiko rin tabang asin suporta. Tiwala naman si Presidente Marcos na magigibon laurel ang sayang poder bilang bagong sekretary. Inasigurar kan Israel na posibleng makabalyo na ang mga Pilipino hali sa Gaza pasiring Egypt ngunyan aldaw. Sinabi naman kang Philippine Embassy sa Jordan na nakumpinsir na ang 8 Pilipinong nagbagbalik sa Gaza asin naghahalat na sa naman ng pagkakataon para maisalbar ang mga ini. Sigon kay Ambassador Wilfredo Santos, 115 ang tada sa 134 na Pilipino sa Gaza. Nagsisidong mag-evacuar alagad dahil 7,000 ang foreign nationals na sa indang mag-evacuate kaya kinakarkulong lagpas 10 aldaw bago makaluwas gabos. Naglalaom naman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na halion ang mga Pilipino matapos ang pag-uulay entre kan Pilipinas asin kan Israel. Mainit na sinabat ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang pirang membro kang gabinete ang pagabot ni Prime Minister Fumio Kishida. Nasa Pilipinas ang Prime Minister kan Japan ngayon magatindir sa sarong bilateral meeting sa Malacanang. Inot na sinabi kan Malacanang na nakatala ang pagulayan kan duwang leader ang issue siring kan West Philippine Sea trade investment maging official development assistance kan Japan sa Pilipinas. Pinaglalaoman maripasoban ang kooperasyon kan duwang nasyon sa iba-ibang issue siring kan political asin security cooperation, maging economic asin people-to-people relations. Naglalaom naman si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Robert Baraner Jr. na sa pagbisita ni Kishida may sasapidal na ang reciprocal access agreement entre kan Pilipinas asin kan Japan. Napagkasundoan kan Pilipinas asin Japan na magkaiguan ng reciprocal access agreement na magbobosol kan visiting forces agreement sampang kanagtitinding tensyon sa South China Sea. Inabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin Japanese Prime Minister Fumio Kishida na papakusugunindan komunikasyon sa depensa seguridad kan duwang nasyon. Pinaglalaoman ng magpupunan ng negosasyon sa mas altab na panahon ngayon na masimbagan ang problema sa tensyon sa South China Sea. Inuyonan man ni Kishida ang ipinahayag kang Presidente para sa RAA asin nagkasundo na pakusugon ang trilateral cooperation entre kan Japan, Pilipinas asin kan Amerika. Ang RAA, ang Bilateral Defense Security Agreement kan Japan sa mga kalyadong nasyon pariparte ang sendang military training operational asin na magin ang joint exercises. Sa iba pang detalles kan mga baretang nasyonal, kinonfirmar ni Commission Elections Chairperson George Garcia na sarong opisina ninda hali sa Santa Margarita, Samar ang nasulo kasuhapon. Sa ibong kaini siniguro ni Garcia na daing mga importanteng dokumentos ang tumpos ning kalayo. Intak pa maningiray ang kopya kan certificate of canvass kan mga boto na naiproklamar naman ang mga nanggana sa barangay asin sangguniang kabataan elections sa nasabi ng banwaan. Matapos po ang dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo Martes, good news naman dahil posibleng rollback ang laoman next week sa gabos ng mga oil products. Matapos ang napat na aldaw na trading, posibleng magbawas hali sa piso sundo 120 sa kada litro kan diesel. Sa gasolina naman rollback man an estimate kan mga oil industry sources hali sa 0.40 sundo sa 0.60. Sa kerosene naman, may lalaoman man tapyas hali sa 80 sundo piso sa kada litro kaydi. Ngunyan Sabado, maaraman ang final estimates minta sa Lunes naman i-anunsyo ang opisyal na price adjustment. Sa ultimong detalyes, kan mga baretang nasyonal, 27 tauhan, kan Pasay City Police Station, na-relieve sa pwesto ni NCRPO Chief Police General o Brigadier General Jose Melencio Nartatis Jr. dahil sa kapabayan katakod sa sinakyadang Pogo Hub sa nasabi ng syudad. Sigon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Jean Pajardo, kay base nari sa pwesto ang hepe kay ni na si Colonel Florian Oy, Station Commander, Pasay City Substation. Ininvestigaran ang mga ini sa posibleng neglect of duty dahil sa magabat na issue ni human trafficking na na-detect ang Pasay City Police. Sa sinidan si Oy, asin magkakaiguan in turnover ceremony para kay Police Lieutenant Colonel Mario Mayanes.
magramdaman inimbestigarada kan Internal Affairs Service kan Pasay Police dahilan sa pagsakyada sa Pogo Hub nangyari October 27 sigon kay Ayas sa Inspector General Attorney Alpigar Triamblo, nagbilog sindan ng Special Investigation Task Force na tututok sa kaso asin papangataman ini ka National Ayas asin Regional Ayas NCR. Paliwanag niya aramon kan Task Force kung totoan ligasyon ng kapabayan sa trabaho kan mga pulis kaya nagkaiguan ng prostitusyon asin iba pang illegal na gibo sa saindang mga nasasakupan. Maigpit ang ordine Triambulo sa task force, gibon makaskas alagad hararom ang investigasyon sa mga pulis dahil magabat ang isyo ng human trafficking na dapat na o na detekan Pasay City Police. Ang investigasyon ipinaglunsad kan IAS kasunod kan pagapunan ni Department of Interior and Local Government Secretary Binhor Abalos na paganahon ang kan IAS ang sendang poder para mangalap nin ebidensya asin aramon ang nasabing raid sa Pogo Hub. Nagtutubod si Abalos na posibleng de aram kan mga pulis sa lugar na illegal na aktibidad sa nasabing Pogo. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagala ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. GB sa Bishop Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas Kumars. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. DWRL International News. Nagliwanag po ang kalangitan sa Gaza dahil sa pinakusog na atake kan Israel Defense Forces kontra sa Hamas militants. Manabot sa 30 minutos ang pagliwanag sa kalangitan kan Gaza matapos magpauranin missile as in flares ang Israel. Sabing hali sa Beit Hanun sa Gaza ang nasabing mga flares. Inatang sinabi kan Israel na napalibutan na kan sa indang pildados ang dakulang aparte kan Gaza Strip. DWRL Sports News. Dinokot kan mga rebelding grupo ang ama ni Liverpool football player na si Luis Diaz. Sigon sa Colombian government, nakapot kan Lipwing kan National Liberation Army si Luis Manuel Diaz. Sabado, bigla na sa naman tinutukan ng badil ang ama ni Diaz kasabay ragom kay ni. Iwinarat tindan ina kan football player na solamente kan ama kay ni ang dinara. Nagkondusir na ng pag-uulay ang otoridad asin rebuilding grupo para mapaluwas ang dinokot tama kan football player. Ang nasabing rebuilding grupo iyoman ang panginot na natatada asin aktibong guerrilla group daman po sa nasyon kan Colombia. DWRL Showbiz Pareta. Ikinagkigkig kan mga fans ni Blackpink member Lisa ang pagkakahali kan sa iyang account sa Chinese social media platform na Weibo. Tolos sa nagduman ang mga fans sa official website kan singer asin aramon ninda na igwang mga nag-report sa account kay ni dahil sa iba-ibang pagsuhay sa community standard kan Weibo. Dahil naman sinabi kay ni kung ano-ano ang nakamit na pagsuhay. Pero sa fans nagduda nadako na sa performance ni Lisa sa cabaret sa France na Crazy Horse Paris. Digdi na po nagtatapos ang pagkatod niya mo kan mga istorya kan Bareta sa DWRL Bareta alas 7.
Aldaw na po, kita ko dyan rin Sabado, pizza 4 sa bulan ni Nobyembre 2023. Alwin Dobolel, ang sendong tagapagbareta. Maraming tras po kaming makat sa on air. Taon-taon po magbabalik lang kami digdi sa 1FM. Yan ang katripunan kandarakulang istorya kat aldaw sa DWRL Headline. Salamat kan sa indong pag-antabay. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM.